tiko mai na veiyasana ena siga vinaka nikua, sarava tale tiko ga mai na nodaru iyau oqo ni veitalanoa mai noda vulagi tiko kina o Ioane Masibalavu, ra komiti ni Chevalier Youth Trust Board. Da na vakabula mada vei ira ena mataka vinaka nikua. Tani sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Naka, ni vakamacalataki kemuni mada. Ni bula vinaka, na yacaqu ga o Ioane Masibalavu. Naka. Au gone ni Sawanikula. Naka. Wainimala mai Naitasiri. Sa dina. Ni vuli tiko na gauna oqo? Katolu saka tiko ni yabaki ni noqu vuli, au vuli tiko baleta na ka ni lawa ni noqu matanitu. Au vuli lawa saka tiko. Naka, University ni Deva ni Pasifika, e? University, UniFiji. O, na UniFiji. Matata vinaka na kena ena siga vinaka edaidai, ni lewe ni komiti tale ga ni Chevalier Youth Trust Board, o ciqoma rawa, turaga tau. Ni vakamacalataka mada na tabana ni veiqaravi qo. Na lewena tiko na komiti ni Chevalier Youth Trust Board. E rua tiko na kena institution e tiko kina. Dua na Chevalier Hostel. Koya. Kei na dua na Chevalier Training Center mai Wainadoi. Chevalier Hostel e tiko ga qo i Flagstaff, Lot 17, Rose Street. Kei na Chevalier Training Center e tiko sara tiko mai Wainadoi. Koya. Chevalier, na hostel e vakarautaki me nodra na gone secondary vata na ira na vuli tiko na tertiary, na university. Vakabibitaki ga na hostel me nodra na gone ko e sega nodra tubutubu, se ira na gone era lako mai na koro, e dredre vei ira na mai vaqara vale i taoni. Dau tu na hostel me veivuke kina vei ira na vakarautaka na vale. Ena loma ni nodra tiko e nodra vuli. Oi. Kei na mai Wainadoi na Chevalier Training Center, nodra na gone na school dropout mai ra sa tu ina koro. Naka. Vakarautaka na institution ya na second chance me soli tale vei ira, me ra vuli tale. Me ra rawata kina e dua na cakacaka me na sa vakarautaki tu vei ira. Tau ni ka na vuli lesu tale ki na nodra kalasi era lutu mai kina na gauna ni nodra vuli se? Ra dau vulica ga, era lai vuli vaka na automotive, na carpentry, ka ni cabinet making, na welding. O na vuli tara, e? Na ka ni vuli tara. Matata vinaka na kena ena siga vinaka edaidai. Ni kaya toka na e rua na institute qo. Chevalier ena Rewa Street. Kena ibalebale vica taucoko sara o kemuni na tiko kina? Na gauna oqo keitou lewe ono tiko ga na vuli tiko na university. Lewe va tiko na vuli tiko na secondary school. Dina. Vakacava na veiqaravi, turaga tau? Na veiqaravi na hostel. Mai na Moniti kei na Vakaraubuka keimami vasaqara ga na keimami. O ratou vakarautaka na kakana, vakarautaka na hostel na kakana. Keimami vasaqara ga na keimami. E rau lewe rua na gone me rau dau vasaqa mai na, dua na Moniti, dua na Tusiti, me yacova sara na Vakaraubuka. Ia mo sa vasaqa, vasaqara na katalau, kena vasigalevu kece na gone, kena suka mai na yakavi na kedra vakayakavi. Kena ibalebale saumi dua na icurucuru, vakabibi na icurucuru ga ni tiko na hostel, na 50 na dola vei ira na dua na term vei ira na gone vuli, na secondary, na tertiary e 100 na dola me dua na semester. So loma ni dua na yabaki e rua tiko na semester, iko na sauma ga loma ni rua na yabaki e 200 na dola. A dina, matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai. Au vakanuinui vinaka levu ena vuku ni kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua. E dua na itukutuku rogorogo vinaka sara oya. Au kila ni vakanamata tale tiko ga, au dau rogoca tale tiko ga, levu na gauna e dau mai kaburaka tale ga na sala ni kakaburaki ena Viti FM me baleta na nomudou bazaar. Ni vakamacalataka mada. Qo ena vakayacori na gauna cava ena yabaki oqo, cava so e dodonu me keimami namaka na lewe ni vanua? Na neitou bazaar sa dau vakayacori tiko na veiyabaki. Ko na loma ni yabaki oqo na vakayacori tiko na siga Vakarauwai sara, sobu sara ga oqo na ka-26 ni siga. Na usutu levu ga ni bazaar na vei iratou mai Wainadoi, ratou dau cakava mai na nodratou cakacaka ni na vuli tara na ka ratou vulica, ratou dau mai volitaka tale. Sa dina. Ka na ka ni barbecue, so na ka ni atara ratou dau cakava mai nodratou koronivuli, ratou dau mai volitaka tale na gauna ni bazaar. Na veiyabaki. Na bazaar qo e vakayacori ga mai Wainadoi se? Na bazaar na vakayacori tiko, dau vakayacori tiko veiyabaki, ni Rewa Street, Flagstaff. Oh. Lot 17. Okay. Kena na cava so e dodonu me kemuni na namaka, na veiyaya eso era kauta mai? Vaka na, ni vakaraitaka tu qori na yaya ni barbecue. Ko na itatavu e ni barbecue. Tatavu ni roti, so na ka ni vijiviji, na teveli, na desi, na bolakau. Ko ra dau volitaki mai, ra dau nodra cakacaka mai na gone. Ni vakamacalataka mada vei ira na lewe ni vanua, e vei na kena isau, so na vanua me keimami na nanamaki toka kina, ni keimami na yaco yani ena vuku ni veitokoni qo. Na isau ratou dau vakarautaka me veiraurau vata ga na sau ni yaya ratou volia mai. Vata na isau koya me veiraurau vata kei ira na tamata ra lako yani, na wiliwili ni tamata ra dau lako yani. Dau sega sara ni dau sivia me vaka dau volivoli na veiso na sitoa lelevu ya. Na isau dau vakarautaka ga me rawa ni keta ga me volitaki ga na siga me rawa ni oti rawa kina na nodratou stock na siga. Sa dina. Kemudou volitaka tale ga kina na kakana? Io, na kakana dau, veimataqali kakana dau vakarautaki me ratou na komiti. Dau tiko ira dau lai veivuke yani, dau donate-taka na kakana. Sa dina. Ko keitou dau volitaka vata kece na siga. Na siga ni basa. Sa dina, au kila ni na vuqa sara tale ga na veivakauqeti toka na nomuni talanoa vei ira na itabagone. Vakauasivi ni kaya tu qo na dropouts mai na veikoro ni vuli. E, na tu na vakanananu, e, au mo sa na lesu tale mada ga i na koro meu na lai veivuke tu vei rau na noqu itubutubu, se sa nanumi sa na cava tu ga i ke. Ia, na veivuke cava mai na kena koronivuli e rawa ni o na vukei ira kei na nomu itokani, ka ra vakanananutaka tu se i vei na toso ki liu ena veigauna ni mataka. Na veivuke e vakarautaka na koronivuli mai Wainadoi ko na Civilian Training Centre. Naka. Mai na nomu sa tu mai na koro, tou vakarautaka tale vei iko na koronivuli. Naka. Mai na nomu sauma tu e vica vata na sega ni rawata beka mo lako na university, na university lelevu. Tou vakarautaka ga, keitou vakarautaka ga o ratou e 50 na dola mo sauma wale ga me ratou vakatavulici iko. Sa dina. O ratou vakatavulici iko. O vasetipikiti na veitarogi na vakarautaka o partners tu kei FNU ra ni vakarautaka mai nomu pepa. Gauna o qai tauri vola kina sa oti tolu na yabaki, o sa rawa ni apply tale na veikabani mo rawa ni cakacaka kina na loma ni tolu na yabaki, mo sauma wale ga na $50 na vei term me nomu curucuru ni vuli. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na itubutubu kei na dauniveisusu, e? Koya gona levu na gauna eda dau kaya tu o cauravou mai vale, iko sa vinaka mo teitei se cava. E dua na gaunisala rawa ni ra lai vakaogaogataki ira tu kina, ka vakabibi na nodra se gagadre tiko ga ena vuku ni toso i liu. Nanumi ira tiko na nodra veigauna vinaka ni mataka, e? Rawa ni era na gole ina Chevalia, koya gona na veiyabaki gauna vakacava e rawa ni keimami na, me rawa ni era na vakalewe fomu yani kina na gagadre tu yani cauravou era na via lai vuli me ra na toso. Kei na nodra rawa ni lai vakalewe fomu yani me ra vuli. Na vakalewe fomu dau oti, ya, oti dua na yabaki sa dau soli na vakalewe fomu, dau soli wavoki na veiparisi ni, na veiparisi dau tu i Suva qo. Ko era via apply, ira na gone ra via apply taka mai na vuli ni Wainadoi. Na vakalevu sara, matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nikua, kei na so tale na veitikina ni veivakamatatataka, turaga tau me baleta na nomudou soqoqo ni bazaar, koya dau nanamaki tu kina siga Vakarauwai sara ga qo. Sa veisureti saka tu ga yani vei kemuni, kemuni na via lai veivuke yani, vukei ira na luveda era curu tu na, ra vuli tiko i Wainadoi. Vata kei keitou na tiko i na Lot 17 na Rewa Street. Koya. Koya sara ga na ilavo keitou dau fundraising taka na basa, koya sara ga dau bula tu kina ira na gone na loma ni dua na yabaki. Na veiyabaki keitou mai caka tu na fundraising. Kei na icurucuru ni sau lailai wale tu ga na 50 na dola vei ira kece na gone. Koya sara ga na levu ni basa ko dau caka na veiyabaki. Koya dau vakailavotaka tu na kakana. So na gone dau leqa na vodovodo na gone vuli, ratou dau sauma ira na veiqaravi tiko na rua na institution. A dina. Matata vinaka na kena, na dua tale na tikina ni veivakamatataka turaga tau, bera mai cava na nodaru iwase ni gauna qo. Sa koya beka. Na vakalevu sara koya gona vei kemuni na itubutubu kei na dauniveisusu, nanuma vinaka tiko na vuli e tiko tale ga oya me na tomani vei ira na luvedaru se tiko na taledi. De rairai bera tiko beka na yalomatua, e dua na vanua ra lai tomana kina, sa na qai rawa ni rai vakataucoko na rai ni cauravou mai vale ka rawa ni lai tomana. Kena ibalebale, kevaka o na vuli tiko i kea o na via lai tomana tale na nomu vuli ki na FNU se na university, ena rawa ya tau me na vakadewataki ga mai kea, mai Wainadoi kea. E rawa ni o lai tomana tale nomu vuli mai na Steve Kitchen, sa oti nomu dabeca na tolu na yabaki na dabeca nomu veitarogi. Rawa ni o lai continue tale mo lai tomana tale nomu vuli na university lelevu. Na vale sara matata vinaka ni kena ya. Mister Ioane Masibalavu, ko ni gole cava na komiti ni Chevela Youth Trust Board, ka veisureti sara tale tiko ga turaga tau vei kemuni kece sara na veiwekani, sega wale ga ni lotu Ekelesia Katolika. Au ciqoma rawa sara tale tiko ga ni levu sara tale ga na cauravou mai na veimatalotu era vakarurugi, ra maroroi sara tale tiko ga na Chevela Hostel me ra mai tomana ga kina na nodra vuli torocake se na nodra vuli na secondary, ka vakabibi ni rui dredre na veivanua eso me ra mai tiko kina, ka rawa ni ra na tomana tiko na nodra vuli. Koya gona ko ni gole cava e baleti keda taucoko, koya gona e veisureti sara tale ga kina na Siga Vakarauwai oqo ena nodratou tabana ga na Chevela Hostel ena Rewa Street e Suva. Iko na sega ni rawa ni na calata. Na vakayacori toka kina na nodratou volivolitaki, era vakaraitaka icakacaka ni liga toka kina na cauravou era vuli tiko ena Chevela Training Centre mai Wainadoi. Raica mada, au a sa lako vou oti tale ga ena dua na gauna, bau kalasi sara ga na nodra veicakacaka ni liga eso era vakarautaka tu na gonevuli, ka da qai raica na kila e tiko vei ira. Ka ko ni gole cava ya, Vakarauwai sara ga oqo, ena tekivutaki tiko ena vica na kaloko ya, tau? Dau tekivu tiko na 8 na kaloko mataka lailai. 8 na kaloko ena mataka lailai. Au raica tale tu ga ni na veivakamarautaki tiko kina o Laisa Vulakoro. Ia vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nikua, veisureti na nomuni rawa ni na gole yani, tokoni ira na noda itabagone se vo levu tu na nodra veigauna vinaka ni mataka, ka vakabibi na nodra taledi vinaka oya me na vakaikuritaki, me rawa ni ra na rawata na nodra veigauna vinaka ni mataka. Vinaka vakalevu sara, Mister Ioane, vinaka turaga tau. Sa vakanuinui vinaka levu tale ga na vuli, vakanuinui vinaka levu tale ga na vuku ni soqo ena Siga Vakarauwai sara ga oqo. Qai sema tiko.